Halo synki, na szybko. Póki pamiętam, śnik numer 2. Dopiero wstałem i śniły mi się takie głupstwa, że nie mogę z wami się tym nie podzielić w ramach serii Śnik. Słuchajcie, na początku byłem w jakimś sądzie i była rozprawa karna Popka Monstera. Nie? Była rozprawa Popka. Zresztą by się to zgadzało z realiami, bo ma tam jakieś niby wyroki, nie? I wyszedłem do jakiejś takiej jakby poczekalni i tam siedziała dziążka taka, no jakaś dziążka, nie wiem. I nagle wszedł jakiś gościu i powiedział, że ona ma wyrok i że ona musi iść do więzienia. I ona tam nie. I oni ją w kajdany, wiecie, na zol, za kudły, jakiś potem jej wszczykli taki na rozluźnienie w ogóle lek, czy jakiś taki preparat, wdupcyli ją do takiej furgonetki policyjnej i pojechali, nie? No, a druga część była taka potem jakby koniec tej części snu i następna, że ja szukałem sądu w Poznaniu, bo ja na jakąś drugą rozprawę szedłem i normalnie szedłem przez Poznań i był on mniej więcej podobny tak do tego, jak mogę go pamiętać, w sensie z tego, co mi się w głowie zostało z PGA i Pyrkonu, to tak sobie go mniej więcej zwizualizowałem, znaczy dziwny był fakt, że były kamienice i normalnie na kamienicach były niemieckie napisy, takie jakby, wiecie, no w Poznaniu tam za czasów jeszcze Polski pod rozbiorami, nie? Że na wielu kamienicach były napisy niemieckie, ale kamienice były takie zniszczone, jakby, no wiecie, współcześnie bardziej. Łazili ludzie, ale mówili po polsku. No i znalazłem w końcu ten sąd i zaś cięcie. I teraz ostatnia część, najdziwniejsza chyba, że byliśmy z Bąkolem na Radzionkowie i byliśmy w kościele bodaj Wojciecha i znaleźliśmy zakrystię i tam byli jacyś ludzie, ale oni stamtąd wyszli. Myśmy se tam zostawili rzeczy i tam były, zakrystia to był pokój z 2 łóżkami. I myśmy stwierdzili, że idziemy się kimnąć. No iśmy poszli spać i ja się budzę, a tam jakaś baba stoi, taka zmieszana i wyszła. Ja mówię, Dawid, to chyba są ludzie, co sobie tą zakrystię wynajęli do spania, nie? Nie wiem czemu tak powiedziałem, no ale zdawało mi się to jak najbardziej logiczne. I w ogóle Dawid wymyślił, że on tam chce vloga nagrać w tej zakrystii i czy ja mu to nagram. Ja mówię, no dobra. Ale żeśmy wyszli do takiego przedsionka i tam kupa ludzi w ogóle. Starzy, młodzi, że oni po coś przyjechali. No to dobra, nie, no to nie nakręcimy tego vloga. Trzeba go nakręcić, będzie na placu. No i dobra, no i pozbieraliśmy tamte rzeczy, spoko, przepraszamy, tamci ludzie weszli do tej zakrystii, faktycznie tam zapłacili proboszczowi, żeby tam móc spać, nie? Myśmy wyszli i Dawid padł, czy kręcimy tego vloga, nie? Ja mówię, no dobra, i wziąłem kamerę, coś tam zzoomowałem w oddali i tam był taki dupny stół, taki długi na jakieś chyba 20-30 metrów i po obu stronach siedzieli ludzie, pełno ludzi i śpiewali po niemiecku i się okazało, że to był zlot mniejszości niemieckiej. No i tutaj miałem cięcie i ostatnia część była tego snu taka, że moja babka siedzi przy stole z jakimiś innymi starymi i ona mówi, że moja babka mówi, że stare kobiety to muszą mieć ciężko fez. A jedna do niej mówi po śląsku, a wy też mocie ze 71, a moja babka mówi 72. I coś zeszło do rozmowy o dzieciach i ta jedna babka przy stole jej powiedziała, że jej dzieci są porozbiorowe i one nie mają tożsamości etnicznej. I sen się skończył. Powiem wam, że jeżeli komuś się chce poddać meandry mojej głowy na podstawie tego snu, to może to być ciężki kawałek chleba, bo mi się na razie nie chce, ale wiem, że zaś ten sen będzie mi cały dzień chodził po głowie. To jest jeden z tych snów. Także to było dziwne. A co wam się śniło? Jestem ciekaw, co wam się śniło. No, także podzielcie się swoimi śnikami. Napiszcie, co myślicie o tych głupotach, co mi się śniły. Ale mi się czkawka zrobiła. Przepraszam. Ja się idę ogarnąć. Życzę wam miłego dnia. Ogarniam się, idę na groby. Pyk napisy. Łapka do góry. Jak można i... Trzymajcie się. Elwry.